Devriy alem seyaatı, bloger Artöm Surin Ukrainağa qaytıp keldi. Bu devriy alem seyaatını etken ilk ukraindir. Seyaatnıñ adını Big Circle dep qoydı. Seyaatı keçken sene oktâbrniñ on beşinde başlandı ve 280 kün devam etti. Bu vaqıt içinde Surin 100.000 kilometrni aştı, altı qıtanı ziyaret etti, dünyanıñ 40 memleketinde bulundı ve seyyareniñ episi meridianlarını keçti. Aynı zamanda uçaqnen asla qullanmadı. Ukrainağa o keçenlerde qaytıp keldi, birinci onı Devlet sıñır hızmeti ve Ukraina rekordları kitabı vekilleri qarşılap aldı. İdeya vınikla zrobıtı tsю navkolosvitnyu podoroj. Ğaye bu devrialem seyatnı Londra Qıral Geografiya Cemiyetiniñ qattı şartlarına köre kerçekleştirmege edi. Oña köre devrialem episi meridianlar, qıtalar keçilgen zaman sayıla. Bu qaideler yüz yıl bar. Şunıñ içün seyat uçaqlar qullanılmadan olmalı.